Amaphoyisa e-Eastern Cape aphenya icala lokuzama ukubulala emva kokuhlaselwa kukaNceba obambe njengomphathi womasipala eBuffalo City. uNceba usinde ngokulambisa emva kokuhlaselwa abasolwa bebehlomile efika nje kwakhe ngoLwesihlanu ntambama wadubuleka ke engalweni. Lo mkhandlu wenqabileke ukuphawula ngalolu daba wathi imibuzo kumele ibhekiswe emaphoyiseni. Akukacaci ukuba ziziphi izizathu ezibeka ubomi bukamanejala womasipala ombaxa uNceba esichengeni ukuzokuthi kango kwakukabanjwa umntu mayelana nesisehlo, kodwa bakwantsasana bathi balandela yonke imikhondo. Singamapolisa siyaqinisekisa ukuba ngenene siphanda ityala nokuzama ukubulala okube kulandela emveni kobana indoda epha kuma-51 ubudala ithetha ifika ekhayeni layo yaze yahlaselwa. Kusenjalo umbutho we-DA kulo masipala umemelele uphando luzimeleyo mayelana nolu hlaselo. Obviously very concerned that he is in this danger, and it is the second attempt on his life, or the second very, very serious warning. But we're also very concerned about why there are possible hits on his life. There must be a reason behind it, and that is also what we are concerned about. Imibutho i-EFF kunye ne-ANC kulo masipala ayikaphefumli mayelana nesisehlo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti.